ס'איז געווען די דריטע גל פון די קאראנא, ער האט געוואלט פארן אין אמעריקע צו מאכן געלט, און האט געמאכט א בדיקת קאראנא, האט גארנישט געפילט, ס'איז ארויס פאזיטיוו. איך האב גערעדט מיט מיין מאמע אויפן טעלעפאן, זאגט זי מיר אז ס'טוט איר ביי איר מורא'דיג שטארק די בויך. א נאכט פאר בדיקת חמץ, זעה איך איר זיצן ביי איר בעט, בלאס ווי די וואנט. ס'איז געווען אינמיטן נאכט האט ער אנגעהויבן צו שרייען, ער זאגט אז ער קען נישט אטעמען, ס'איז געווען א באלאגאן אין שטוב, אלע קינדער האבן אויפגעשטאנען. וואס די דאקטוירים מיינען איז אז ס'איז די יענע מעשה. איך האב געשפירט איך פאל צאם כמעט. דאנערשטאג ביינאכט האבן די שפיטעלער געקלונגען אז זיך קומען אפטיילן. ס'ווערט אזוי שווער, ס'דערמאנט זיך אזוי, כ'האב ממש געדארפט צוהאלטן, כ'האב נישט געקענט שטיין, כ'האב ממש געוויינט, געוויינט. קוים רעדן האב איך געקענט, גארנישט, אפילו וויינען האב איך נישט געקענט דעמאלטס. מיט די צייט האב איך געזען אז די אלמנות, איינע פון זייערע שווערסטע צייטן איז ווען ס'קומט א שמחה אין די משפחה. ווען ס'קומט צו א שמחה, זי פילט זיך אליין. אין מי שיכול לקבל החלטות, הכרעות. דער צער פון א אלמנה, דער צער פון א משפחה פון יתומים, צו קומען ביי א חתונה און נישט וויסן פון וואו מ'גייט דעקן די חתונה, און איך רעד שוין נישט דעם חלק אז מ'האט צוגעזאגט פאר די מחותנים אז מ'גייט זיך משתתף זיין און פלוצלינג איז נישטא. דו ווייסט נישט וואס א הרגשה ס'מאכט פאר א מענטש, דו ווייסט נישט וואס א, דו ווייסט אזוי שווער אז מ'קען עס אפילו נישט מסביר זיין. די חתן קען מען קומען בעטן, זארג אז אלע זיצן און אלע באקומען צו עסן, ווייל ער ער מאכט זיך אליין חתונה. זענען אזוי מסור בלב ובנפש צו חתונה מאכן אידישע קינדער, אידישע יתומים'לעך, מיט אזא רחבות. כ'האב פאר צוויי וואכן צוריק באקומען א טעלעפאן פון א משפחה, ס'איז נישט אנגעקומען קיין איין מתנה, די איינציגסטע מתנה וואס מ'האט באקומען איז געווען ביי די לחיים א פינגערל פון דער זיידע. דאס הייבט אן גלייך א לינקע פיס. דעמאלטס האב איך געזען ווי שטארק מ'דארף אריינקומען אין די picture פון העלפן פאר די אלמנות בשעת זייער שמחה. דא אבי היתומים, און איך בין דער שליח, איר זאלט גיין פרייליך צו די חופה. ספרדים לא תורמים כסף ליתומים, תורמים בתי כנסת, לא, לא, לא במנטליות. הכנסת כלה פון טוב וחסד מאכט עפעס וואס איז נישטא אין די גאנצע וועלט, ער צאלט אויס די גאנצע חתונה, די הוצאות פון די אותו היום, די צלם, צו די זינגער, עסן, די זאל אויכעט. אשכנזים, ספרדים, חסידים, ליטאים, כולם קיבלו את אותו יחס. זייער אסאך יתומים זענען געקומען דא, זיי האבן פשוט געקלאפט אין די טיר, און זיי האבן מיך געוואלט בעטן צו איך קען קומען שפילן ביי זייער חתונה פאר אביסל ביליגער, איך האב אנגעפאנגען אביסל אריינצוגיין שמעקן, איך האב יא נאר געפרעגט, מילא די music, ווער גייט באצאלן דאס, ווער גייט באצאלן דאס, איך ווייס נישט. דארט איז אריינגעקומען יענקי. און דער וועג וואס ער מאכט עס, דער בעלת השמחה, די אלמנה, אדער דער אלמן, קומט און ער pay ט, ער צאלט פאר די מענטשן. ער האט ארויסגענומען דעם שטאך פון דעם ווייטאג, פון דעם בושה. וביום החתונה הם באים כמו גבירים. די אלמנה פילט זיך זייער באקוועם אז זי האט באצאלט. און זי שפירט נישט אז זי איז עפעס אנדערש, זי איז אזוי ווי יעדע מחותנת'טע. ס'איז קלאר אז מ'האט נישט חתונה געהאט מיט א גרינגע הרגשה. וויפיל מ'קען גרינגער מאכן פון אלע אנדערע מישורים, דאס האט טוב וחסד געגעבן. יש כן איזה אבא מסוים, לפחות בפן הכלכלי. מיר האבן אנגעהויבן אפיציעל תשע"ד, תשע"ד האסטו איין folder, ע"ה האסטו שוין דריי, פ"ב איז שוין געווען 11 folders. דעם יאר תשפ"ג זענען אונז אריבער די 400 יתומים וואס אונז האבן חתונה געמאכט. תשפ"ג, מ'האט נאכנישט געענדיגט דעם יאר, ס'איז שוין דא צען folders. איך בין געזיצן מיט יענקי, אינמיטן באקום איך א phone call, דא אפאר עסקנים ווילן זיך טרעפן מיט מיר, און איך זאג פאר יענקי, קענסטו זיין נאמען? אויפן סעקונדע האב איך געוואוסט ווען די בחור'ס טאטע איז אוועק, וויפיל קינדער עס איז דא אין שטוב. ממוצע האב איך יעדן טאג אכט ניין חתונות א טאג, און ס'קומט אן צו מיר טשעקים פון הרב שישא, מ'קען זאגן טאג טעגליך. דאס איז שוין נישט קיין העלפן פאר אפאר אלמנות, דאס איז א organization פאר זיך. ס'איז נישטא א יתום אין ארץ ישראל אדער א יתומה אדער א אלמנה אדער א אלמן אין ארץ ישראל וואס עס שטייט נישט יעדע detail פון זיי און זיי ווערן געהאלפן פון טוב וחסד. ס'האבן א גאנצע ועד וואס זיצט אויף דעם, מ'טשעקט איבער די ערשטע זאך צו ס'איז טאקע יתומים, מ'שטעקט איבער די צווייטע זאך צו זיי דארפן געלט, די דריטע זאך וויפיל ס'קאסט. די בעסטע און די שענסטע האט יענקי שישא געוואלט צושטעלן פאר א יתום מיט א יתומה. דו גיסט זיך ביי מיר אין אפיס אליין, נישט איין מאל, נישט צוויי מאל, נישט דריי מאל, טרערן פון אלמנות מיט יתומים'לעך. זיי גייען אריין ביי מיר אין אפיס, וואס גייט מיר קאסטן, וואס גייט זיין, ווי גיי איך ברענגען די געלט? לא בדיוק יודעים איך להתמודד, יהיה מימון, לא יהיה מימון. ביי די bill זעהן זיי ס'שטייט צד היתום ממומן על ידי טוב וחסד. ס'שטייט שלושה שותפים לאדם קודשא בריך הוא אביו ואמו, ס'גייט אוועק דער טאטע אדער די מאמע, ווער גייט באגלייטן די קינדער אונטער די חופה? דער רבונו של עולם. ס'איז נישט משיג צו זיין א מענטש וואס נעמט זיך אונטער ווען ער מאכט חתונה א קינד אדער נעמט בכלל ער מאכט א שמחה. ממש ער ווערט אזוי ווי די טאטע און די מאמע פון דעם קינד. כ'האב געבויעט א קעלענדער פון ווען ס'איז דא חתונות פון יתומים. מענטשן פילן זיי ווען זיי מאכן א שמחה. ער דארף א ישועה, ער נעמט זיך אונטער אז די נאכט וועט ער דעקן. די מענטשן גייען ארויף אויף אונזער וועבסייט, זיי זעען דארטן אין די קעלענדער צו ס'איז דא א חתונה פון א יתום. כ'האב א חבר צוזאמען מיט אים וואס וואוינט אין מאנסי, ער האט געמאכט א שידוך, כ'האב מיט מזל טוב מזל טוב, דעמאלטס בין איך געווען מיט יענקי אויפן טעלעפאן, טא וועלכע date האסטו א יתום מיט א יתומה? די הרגשה ווען א מענטש מאכט א אייגענע שמחה און ער ווייסט אז אין די זעלבע צייט וואקט דער רבונו של עולם מיטן יתום אונטער זיין חופה און ער האט עס געצאלט, ס'איז זיין שמחה, איז די שמחה בשלימות, ס'קען נישט זיין בעסער ווי דעם. די לעצטע יאר נישטא אזא זאך א יתום מאכט קלענער די חתונה ווייל ער איז א יתום. מען קען דאך נישט צוריק געבן דיין טאטע אדער דיין מאמע, די מערסטע וויפיל מען קען דיך געבן, דאס געבט דער טוב וחסד. פשוט דעם אייבערשטנ'ס organization וואס יענקי שישא פירט. פארדעם איז חתונה געמאכט מיט צער, און יעצט איז חתונה געמאכט מיט שמחה.